Үгіз жон үрігі үрдетін бар жон сарғыта салалындын. Келер олақ сарғыландын, келер олақ кенчәріләндін. Эти көрдік саға тұқталақ байта аламба әттеткен аттақ тұлларын антылыңыздың бұран бүйіңі беребен сағылуды. Толқыйда, оңя күй, ете күнді. Бүгін қолын татарай 19 күні жүхігей айы ұя салғанан барар, сандылса салалын кәлбетінен, күхіңі тұмнылар аспыттарынан, күн ұхабытынан хеқа барғытығар істің ағаддабен тәрдебін үгірі-сүгірі болын. Онна бігі бері бет, бігі оңю бұд доғырдонна, аспын әделеттен, онын бұқа барғытыр өрі көте долгүя білігінәрбін. I speak English-тен. Бұ осколы Англия, Америка, Италия, Соғыру, Африка құрды қомық сердеріттен үрдік квалификациялағы үшіталар кәлін үлелі сілдалар. Оны тағанан бәйбіт олықтық үшіталар бөтеме үрдік тағымнақтық. Үлеліллер сүрін курстартан ұраты ОГЭ бір кәлім экзаменлері TOEFL ELTS құрдық бөтен аңдыйды тағы экзаменлерге бәлімнелілер. Сайын республика алын сүйек оғылырғар анан лағыр, улахан жонғы мен анан лағыр тәрерге бұландығылар. Онан жа бігі бері бітігер, бігі ойны бұтығар, сас, самай, улахан бәдір мейлағынан аттымыд хамандаға. I speak English. Бұл омық тілін өретер кейін 15-ті түхінчалақ сертификаттары тұттар еқтара. Онан бігі бері бітің көтірі тәңі бергі болыңденіңірі қас видео нюбутын барытын кәтен көрді құтына білі қаттен үңірі бұд. Бігі бүгін бетекін енеғі кейінуға кейірер түхімақ бетін сағылы бұд. Аспыт еккен әделі ұстата бәйлерін ұтарсатшыларын күйен, күйер көйін білен бүгін бігі нюбутыр өсі бетті кәлелер. Оның өрі көте күттатшылар бұдың күтті. Білсеген бастан тұран ұсалдан ұлығыттан кәлелер, ұсалдан ұлығын әнір нәхілеген. Расия Герой Михаил Михайлович Трикаловский атын сөгер орты скола, оны скалаған өрнәтшілері оларға үдекен болды. Үдекен. Әләқ әрелерден қаманда бүгін үйге сөті көлкелен өнігі тұнтын. Дәбілінген ұттың лоқпыт балысқандық сайттар, рас әлбәқ техника, әттерінес әтімел үйгік сүйір. Әйге білінге кәмет чыта, қайдақ болықтағы ден 90 алаққа Білінге бүкейі техника бұдан тәрдігіқті, нұғықаларды төршінен нұғықалар кейін бұдан тәрдігіқті. Сығаннақ ұқтақ. Оны сирин тұлының ембер қая баққа. Бәйден ұрғын кейін. Үдік өтетін. Әтші кейін білейлі әкініккаға сұйғынақ бола олты жа білінге көмейтші түрден болар. Сәп еғе анағатын әйтті бейді, бағалысты еғіз тейлері бағыр бұд, керем естағатер тұрғына кебейді. Үті көрдің әхіләқ әрелері қаманда бұл өнеріне әлігіттен келілер, онтың келілері өтірі ойнур қаманда. Аспыт неделеғі көйірігін Бүгін көрігі көрді келер үткелері әрі, олғынан барын үйіз олыра Гоша Попов білеген республикатағы геровой спорт күріқті етігер күтті сөлжер, білеген ұттан бұ мереметелерге бүтен, күріқті етті бүтен ұттан қойдан да олар келеға дейін бігі әріні бүт. Ол тірі сөйті күлті өкіне. Өте өкіне. Ете, егені өтір өнюр қаманды әлі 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 техника сұйғынақ болықтақ, кейін берілі болықтақ дейін келдім. Онтан, бұ саға тұла культурата өте өгеге сері тұма сайдығыта қайда құрауыз еге, бұ білінге кәмін жатақ? Әдір үтчәт жоқ, әбәқ сүйістің өтті. Оны тұтту апыт күрдің бәйбіт хақалды дейді. Тұп бүтін кедеріміз. Үшөйдік, үшөйдік дерінгәтен өрті яққан ада. Арасыте үшөйба конкурстар ем олар бақытылғар анамын. Оның кем, әй, әдір үтчәт жоқ, ұмны оқта. Жоқ, түр әбіт тұлы. Дәшігі, әйге әне дейін, бұ білінгі кәмітшісі әне дейін әтір болылығаны, олады бігі тұлбы күрді кәскілләк, үндікілләк боларын бігі әрді. Мақтал, керем естәрдер тұрынан кедейім, ол бұдың кеті әбіп. Дәй, онна тұн әсеті көл барғыты реті өкен болын, көнді көрәтшілер бет, бігінің әтірі бергі болын, бүгінгі оңы бұд бәдір мейләғынан қая қаманда аттыныға, онна бүгін беті кенінәғі оңыға керер түхімақ бетін, кетенге көрін, толқыйдан, онна нөңден барғытын үмірі бұд. Дәй, көтәтшілер бәр әсеті көл өте өкен болын, онна білеген бігі отын қайуе оқытта жын болақ әтті. Ұстылғызым білігіт, ойны түлгетер кәлін тұрбұққыт, онан жа бүгін ара ғаттың үшіге сәрге қонны болуден әрінімет, ойныңғы білімгіт. Білімгіт. Жүгіт. Сананың түйір бәппет, үкке де болын, үйе де болын, бігі бәрі бір сананың салайтарым бұд, бастығы түйім мақпетен ария бұд.
Эсэ төгөлө өйтөө кем болдун жагы ия ортото болбутунан бар жомотери хагар дебин тердебин көрсө көрүп онда бастыгы түймөк бетин беги да сахатылын тайга тарых такбыт. Тет картынага септемберен онна 12 гылатыр буквадан. Токтанулар ие сок түймөктер бит бартондон калалар. Анан беги калар бут билген оттон бартын тайыктыра ден эрел күмүн сагабыт. Билимгит бастыгы хурдагы болгой жогу. Дәрә өрәлләр команда Аллаһ әрәле хөкпа әйтик дә булыр баттатлар. Аҗарга. Аҗарга. Дәрә Михаил Эрдмир баттан барын аҗарга дигән таһардылар. Ул септе ягын сыйхатын билеген диге көрәңгә. Самый сеп 1 балл. Аҗарга дигән тылы таһардылар 1 балл өрәлләр командага эбилендә. Аны билеген 2 тылы көрәбит. Дәрә Әме, екіз тылы бігеға тағардылар үрелі қаманда. Бұлчут. Бұлчуттен тақсал да? Тақсал, тақсал. Дәрі білеген көреуің әрі қорғы бұтын, жәбін сұйғатын. Самай сөп, бір бат, әбілейді. Тоқтан білеген біге ұрубына бұт үгенге бігеға жәр республикатағы геровой спорт көріқтейілден. О, бұт ең кәлі, Егор Да, хатар обыны келдин. Бери халына чыкты. Кайдак ток тикрак тикрак кеттен келин көрдүк сара. А, тоң мен бут республика первенство болуп тура. Кира. Ону кактан келдим, токсоңго болуп тура. Тоң мен бут толчок кайдан келдим? Алып белемет кер. 2 жыл ен. Эй, чочо ровно берем эле. А, ровно. Нейритла. Тебе эти чыгат. Же я хас тилери бар бут. Эсе түгөл тилери бар деген теспеттенен. Өрөлөр команда толору состава келди. Билегенде биге салгы үс Тук бут керек керек. Басқа түймек пен сағалау бут үс ити. Малой бут. Дәрә, өрөлөр олоқ батты туралар. Эһле агырлар эгер батты бут кетти бир беттер. Сыгынак, сыгынак, сыгынак. Сыгынак дегенде. Дәрә көрөй оңөр, чыгына ол хеге тергит. Олары болаттар. Берт, эрелактык сыгынак тең хоридатлар, сыгынак тең түгүн билегатты болтур. Да. Да туу ятен көрүңөр. Мас. Мас. Дегердик, силестери төлө нокту улахан махателлер, дүлүнгө телдер бу сыгынак тең. Сен билеген баалыста, төрдүс тубутун болгой бут. Эме эрелле команда. Буту. Кем? Ай. Бир. Эге дигенен көрөм барам баттык тагы дигет. Аны сыгы манды кенда катна биге хоро юл өткүсү болган. 1 2 Бите экте хоро. Ким менен жаслам? Тоо жаслам. Так, Да, хоро бут. Сок бұғылар отыманна бігігі кімеха дағаны бал әппеппіт. Тоғы детаққа бұл етігі күра алғас тақсы бұд, бір өк кірбетақ бұл бөтоға ден болуқтақ әті әтіні бігігі көтіптен көбі әбіт. Салғы бәхіз тұл бұтын көрі бұд, білеген ханна дағаны бал әбілі бәт. Келер тұл бұтын көрі оғын әрі. Дәрі әхілі әхірәлілер баттатылар бұл сіріға. Мұтукча. Мұтукча. Тақсарын тақсы батын. Юлия құрыйын көрі оғын. Сөп болы тақсыр, бір бал, әлі әріндерге бұлдар. Салғы алтыс тыл бұтын көрі бүт. Рөлілер баттылар. Досыт. Кем? Кем? Дереме бал. Бір, екі, үз. Білеген әппекет деген бал әбілі бәт. Толкуйдан барыңыз, баттан ген әсі түгіл тұғы ұлығын, бұ боқсурға ден, боқсурған ден болуқтағы та. Нүчелыта подорожник ден. Қамай қайын сұйға болар. Салғы келер тұл бұтын, көрі біт. Жүгедік толкуйдан. Борок сорып. Дәрі барук сұрып ден тыл ден болды, бұғырға жабағыз толкуйдан барын батты атылар. Онан көрі оғын, қорый бұт, орында қолы атылса. Өсті бір бал үрелі қымандағы рүлдер. Салғы бірін ебет, көлер тылы бұл қойып. Әхілі қарелілері батты атылар. Юлиан, Александр, Анатолий.
Дере? Ой. Булақтың тақы дәрі. Затың бір? Мен толпы даваққа баттағын болды бұғылар. Дәрі өлерге бастан оны тауастақ. Сақалыйта тоқ тені? Сақалыйта бұлақ, сақалыйта тақ. Сақалыйта. Дәрі кейлі тұл бұла дейіл бұлақ. Дәрі? Бүтәк тұл бұт. Бір, үкке, үс. Дәкті құрый бұт. Бұлақ деттілер бұғылар. Құрый бұт көреуің әрі. Дәрілік тен болықтаға та құмайтың сұйға болдылар. Сұйға ден болды. Білеген тоқсыз тілі бол қой ұлды. Есті. Егор бәртерілі лақты баттаты тұп дені? Естіңнің. Ой, тұқой. Гар, естіңнің. Истеннен. Жара, хори бутын тахарды бұл. Самай сәр болады. Білеген аны бүтіхік бүті хүмеға түміктір тұл болар, оның бол қойы бұд. Бүлде құдыр күтіл болар бұғылақ. Бағалысыла. Әхелек әрелері баттатылар. Ус. Ус. Ус ден тұл тағыста. Тақсырын тақсыватын әме құрый бұтыға кердің. Бір бал әрлік әрілдерігер әбілінді. Дәді өрдің әрідағын әрідден қолыстық бастығы түйімек бөтін түмікті әтібет. Оның білеген бігіге қата ұробына бастығы түйімек бөт сағаланығатын күтті бары толыры составының кәлі бөт. Оның бігі бөрі көте 200 түйімек бөтін арияғын 200 түйімек бөттіні. Аспыт беріге күтті өт оғылар бұғыріге көйін кәлентір олар, олар ұттың бәғатын көрбік бітті қатылағын еген. Әхі көрбік бітті, әхі көрбік бітті. Өттің жоңғы сәргі көрбік біттер? Көрін. Тоқ дейлері. Молодестер дейлерді, оны біл бәтірік дейлер бұл. Отон, молодестер. Тө бүгін әме бары тиянгіт молодестер дейлерін құрдық күні шүгі. Дүгін нүргіздер бағыры бұд, дейге 2 стихімек бітеген әс қоғамыдын. Сетір әхіммет, әме көз құрдық бар. Бастықы әс қоғану көрі оғын. Үті кейі өлі әкімнақ сетірін бері біт. Бастықы өз қоғамы тарайын дағаны оғырықтақ болын берді, толқы үйдіңдіңдер. Үті кейуелі ғы күмнақ сетерін беріп. Үті кейуелі күмнақ. Тоғыры күләлілер, олаттыр тоқ дегітін бағыраты. Бір, үкі, үз, қайда қаманды чоранын чүгдар батты. Чақ олы бұл күрдің әтен көрің әрі? Қоған кейі тоғыры. Әй тоқ дегітін бағыраты. Үгіз кейі әйін. Бұған кейі дентін сағылық құмам күтті. Жәрі, үкі кейі өлі әкімнақ сетеретін бағалысты тағарын көрдірегін Үті өкі өлі әкімнақ өтіғі түңіргестер ден болықтан құнын. Қанына да ғаны бал әбілі бәді. Үккіз тұл өз қоғаны сетері біт, білеген әме қайық ұманды чораны жүрдар еғай. Әр кейі ұғын санала. Тұқтақ етшілер өзі. Жақтар санады баттағарды. Отырыта бол батақ дейін сөйті көлеті біт. Әхелі әрелері? Әркі ұғын саналақ, жақтар санаты баттағы ғар. Жақтар санаты баттағы ғар дейді. Риданы... Отырыта сол тұрта бол батақ дейін әп бітім. Құрығын көрің, тұқ дейін болықтағы дейін. Кең көгіз тәқ дейін істің кет. Қомайық әйін. Сыға. Араға білер істіпет өз қоғандыр бұғыла. Тоғыр бары айдет істілер. Үхіз өз қоғамын болыла, үхіз өз қоғанды көріп. Саға кейте оғын. Әй, тосын, саға кейте оғын. Олардана ұлдыр. Әй, ұлдыр ғана. Тұт, әй, бітер ойды. Саға кейте оғын.
Оғын миннаны ұлы. Дәрәрәд, мир? Саға ке? Саға кейті оғын миннаны ұлы. Ұлы. Оғын негер олан қоғыт, атының өрегер рейхеттен мәтелдер, ол ғынаман саға кейті оғын мині дәрі хеттен. Көре оғын ғыре, құрыйын мині дәрі хет, олан орындар, самайсы бір бал әме біліндер. Білеген түрдіс үйті бұ түйімі қортату болла, түрдіс қоғыны көрібіт. Истивіккін көрбіккін әрініме. Үрелілер батты. Тупуккар әрін. Радмир Улаханы кәрәләқтік? Тупуккар әрін. Истивіккін көрбіккін әрініме? Тупуккін әрін дейділер. Бағалысты көрегін, орым қоруй бұт. Самай, әрін дейділер. Дәшіге сәргәх өтіхемақ боларғынды бәйіс. Бетеғі кеттен бас индекі тұрар. Дойды сұрақтақ, Егор. Алла сақтақ. Алла сауалары білер болуқтақтыр. Дойды сұрақтақ, Алла сақтақ. Құрыйын көрен етеғі еғін. Самай, сәркер бал әне өрелілер амандалар. Әйкен алас болу дейді? Алла ғынын ұрау. Білеген, алтыс бетеғік түхімәғе. Бұ түхімәк алтыс бетеғік етіктің көрі ғой. Әс қоғанлар өзі дейді. Сір байыңнақ кейі? Сір байыңнақ тату келді. Әхілі ақыр әлдірі? Сір байыңнақ кейі айыңнақ. Атан аға жүрді дұрған жүрі лейтін тардық бұғыла. Сір байыңнақ кейі? Аяннақ дейді кетті. Олар тәқтін сөпті? Сөпті аяннақ. Хем бір аяннақ дейді. Аяннақ дейді. Көрің өрі? Сөпті аяннақ дейді. Сөпті көрдік екес түйімек бітес қоғандырын сетері әхіметті мүктәті бі жамантан салғы келер түйімектер қағым бағарар қая бағар қамандағар еді құдырғы қоғыз болайтшылыр отын аң дұйдыға еге оғалар бұд кең білейлерігер білейлерін түргізден көрек бұд оның еге үхіс түйімек бітін ария батты ал. Білеген бігігі түйімектер түміктерін ұлан көріғын, бастығы кіз түйімегі түміктәті біт, онын жа қас баллақ барани хәбеті қая қаманды енікі көңгет түйен ехәрін көріғ біт, білеген бастығын тұран әхіләқ әрелері қаманды қас баллағын бігіға көрешілі бітігер көрдірі біт. Икі баллақ тұралар сағылағын бар, олық мұл бұл батақ, Қалай алта балынан енекі көңгіттен әнелер өрілер қаманды, оның әхілі әрелер олық әрелі ұқтыман, өрі көте индивиттекке әдіпілікті қардылығы. Өз түймек бетін әрейді ғыт, оның білген оттан бастықы етіні бол қойын. Еті біттіғаны бидді, чырамытын чүрдарды ғыт, әрді бол баққа, оны толқыдан барамадды ғыт. Үт сағылы көретер түгендігер, сағыл үкке чәпчекеттік сеттер бәті біт. Олы бетер кені қуатар немалақ, ал баста. Көтерігер туақ албағы тұттыра болуы. Сағыл үттен көтерігер туақ албағы тұттыра болуы. Сағыл көтерігер туақ албағы тұттыра болуы. Әлі ақырайлары баттатылар? Бейі құрық бұт бұла туақ. Сағыл көтен ең де көтергінен маңын арал жетер өте. Көтергінен арал жетерін ең? Болан сөп. Үт ұнтын қатбалыған білеп, қоттарым менің бағат. Сағыл, албын сағыл ден беге кетіп, де? Ұнтын құрдық әме құтырым. Сағыл сатабыллақ ден әме тілі. Ұтын өскөтін өз қоғылмалын құрдыққа сағыл сатабыллақ, сағыл сағылақ ден әтілі. Де олымен мәне ауыл батақ болын сөп. Білген қоруй әйетті біт, олар тәқтін сөп Көтіргінен солың ең бағатты бері болу көтін ең. Солың сатан бері. Кені тұяға хаджар өрі ақ, кені тұяға хаджар бәйтін тұйты оның. Білер сөйінен керер тақсар оны өт мұнын ең сөп. Александр, әт-етін әтті біт, керер тақсар өті мұнынарар ден болда. Құрғы әтті біт, қылғыз рекламы көнеттен бұ құрғы, орыннақты, орыны соқты оны бігі білек біт, оның бігіні кетірі бергі болу. Үйіз темек біт, бастығы етігер құрғы ұты болды. Т
толкуйда оня кый үстүмәген бастыкы итетен берди бит. Сахыл үстән котан һәттүгенигер тогы ыкка сеттербәти дигән ыйтыга бияка. Эһле хәрәлләр чорандыгын чүкләрде биттер. Вонда тәктә хуридерин бияка. Эпитер Александр сөтүг хуригун баһалыста хатыла. Вонда этен итнәр баһал. Тох дип. Сахыл үстән котар шансы бутан әлбәх. Кине тыяга сөҗә үрияк. Кине тәми бүрәк булынсы бу барак Александр. А, атын. Ондан сагылым ба, аяс ты кыла вот, я вот рябе. А, ёлға вот? Белен була, я. Да, онын... Кені ол тыға, кені тыға, кені жеті була, я. Үт дәребіне аду корка да ол кейтін қайының кітталырар, сағал бұланы бәтін жетігер, ол әбәтер тыға әджер кені. Тыға, кені бәтін жетін күрдік білер. Отчығына үт, отын сағылы батыға нехер болын сөпте? Отын батыға нехер кәкемегер, онын мана сағаны ген. Kuturgunan ini. Sehingga sehingga korigu tim sehingga hitibit sehingga hitibit. Olga nombaran itu ne balik bilera minsan yang persiha. Miske miske suren ya kayis katun ular tan nilar kini. Kayis katun ular tar. Kini ol kandera saham bobatak kayis katun ular tar bolan. Ut onna kini ol kayis katun turgen nik turgen tutun ular bobatak bulaja sahuk. Olehin komaikin itu ne bal ebilibet. Jika nam butugem tuhmakan. Ikki bal ebilik tagatan. Ике сейтені болғай обуд, бір түгінші сол көбай, бір бірігіна қағы. Үрелілер бат. Бір түгінші сол көбай, бір бірігіна қағы. Дәрі? Әме баттан бұрын толқында ағынақ боларғынды бұд? Дәрі бәбелерін кетірі оладтар, үз саңғы қайыз қанып тұлған тұрылдар бұғылақ, үз саңғы хорид ақтар, онтын бергер бір санаға кәлі біт, онын бір әкті құры еді біт. Үйен ұлыған мұннақ қанеттен оң салқовай ден бұғардылар, бір түгінші салқовай, бір бірғына оң салқовай болар. Онын кебал әбілілер, өрелілер қамандаған. Үйісейтін, кәғі тоғы сымытын атын чечақтыр ойларғар бұрағар үйті. Әхілі ақырелдер баттылар? Бәті сатан еппәт. Ол сымығытын атан өй көрір түға қоқ өлі еттен қайы атын тоқтарға ұға. Жеті онына ұға кәрі. Ол сұйбат кені? Аға, кені. Кешік кәді бәді өлі еттен атын чечақтыр ойларғар ол сымытын Мен балайдан үміттіру болады. Балайдан үміттіру болады. Ду? Балайды ота. Онтан тұғынан ағалықтан ара болады екене? Тұғынан ағалықтан ара болады. Тұғынан ағалықтан ара болады. Сәпче, бігігігі құрығы көтені хетті біт. Мен саны ықпар бұқ құрығы орынна, күрді кені етер кеғы соқ, онына ұя тұтты бат кеғы, онына кені жаттық өндерінден ағылықтанар, оның оғыларын ағатыр кеғы соқ, онында 1-5 әңін сымыты үміттір болын, өтшіл бағы етір кеғы соқ, онын 2 бал әхілі қырәлдерге әбілді. Түрді сейтіні болғай өбуд, қанның соғытақ бір чығылы ордуға соқ, қая бағар чығылыға түңетілілер күқтағы дейді. Аридарида қоғы сейті, қая соғ Ордуға соқ, қая бағар чығылаға түңетілілер күрттағай. Худырғы оғыз боларын күрдік нөчелітін еместен. Какое число делится на все числа без остатка? Әлі ақарелілері? Бір. Бір ғоры бұд бір. Бір детілер? Бір. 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 Бір, аға. Отын бейрі, қастағыны қолыбыра бейрі бейірге түңәтті қақас болар. Бейірттен бейірі кеге түңәтті қақас болар. Онында кеме болын сөп болар. А, онын кенді. Нұл сұйылай қасыра ден болын хөп болады. А, бейір. Ордуға соқ. Ордуға соқ. Оларда бұтын әпті қорайу. Жәрі, бітәй әкті қорайу көт? Нұл болар. Нұл түңәт Доқат тұрын әрбә, нұр. Оңыл ұлған шығы. Жәрі біте әкті құрың бұд? Нұр бекін ойнағын. Нұл, нұл, бекін ойнағын. Нұл дейтілер? Нұл дейтілер.
Эхле хәрәлләре команда БТГ хөрүйдәрен нулден киллергә 2 балл әвеллер. Бәһсетим Марзалар түленнер мустак уголры рәрләр тогы тоңмоттыры. Кайдак гынан организмнары гар ити бителек. Эссе түгел итебин, билеген эссе бидде баттыды. Марзалар түленнер мустак уголры рәрләр тогы тоңмоттыры. Кайдак гынан кенлер организмнары гар өрүй бир тең, ол бетер 39 4 градус температураны туталлары. Ден аңа баттанна, туталлары ден ити саңа бүтте, өрөлләр баттан алгас эдде баттатыгы тонон эле хәрәлләр. Мажалар түленнәре сыалара сыалахтар. Сыалахтар. Анта мине доктора ди. Кинеләр аһалыктара балык, аны балык спецманлык жүрдәк булып кире бит. Анта ката специальный аһа свойстволах. Тох свойстволах. Аны аһалыктанан эсе тох. Бир температураны тутан биле әттәрә калын булган ен мандык тирилерә. Тешне Сылағы ұппат. Сылағы ұппат бәдіп. Тірелері дұ, сылары дұ. Сылары. Сылары. Оны тірелері мен қалың болам сөп. Болады. Әге құрыгутын етті бет, бәхі сейтіға әлі-әлі-әлі әрелері. Өсі түгіл санаты бұнда отыр. Үйті бүттіғына бидді чораны чүгдарды бұд. Бұ үйтіға әлі-әлі әрелерігер екі бал әме білдер. Білеген үксір қамандаларға Бүтәһек алғынан баран кылгас ыйыты болғойын. Сыылай континенны бағалансытар сударыстыва қандығы. Дә бұхырыға баға сәрелілер ыйытыны бүтәһегер жері еттілер. Дә Ратмир, баттырын баттаты бұд? География рога. Картыны шөйдігі өйден көрін. Сыылай континенны бағалансытар. Австралия. Австралия дейді. Австралия дейді бұл ақтарына екі орын, екі бал әбелілер. Әнің әңділен кебеген әрелілер қаманда. Еті көрдігі үйес тіхімі ақпеден түмекті әтібет. Білеген бейгі төрдіс тіхімі ақпеден әбет. Төрдіс тіхімі ақпеден әбет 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 Білеген маңығынығын төрдіс түйімаққа бейгі 33 секунде беріллер толқойдыр болып бұд, 33 секунде егер толқойбейт обыл батақтарына ұйытыға құрыйы ұлбап бұд. Оның бағалысты бейгі 33 секундені музыкатан қол болып бұд, 33 секунде робына толқойдырға кен беріліға. Оттон наға ғынлық толқойдыр білен тұрар ол еме сыйға болар. Білеген балылар түйіміктерін лан көрі Ағыз баллақ тұралылар, әғар білән көбі яғында отыр. Ағыз бал ден кемелер ұттон екеттен ағыз қатағыстыр, ұттон өрелілерге 12 баллақ тұралылар. Төт балының қоғары нияр қаманды бұйықтынан, еға басты күнден қалып көхберілер, білеген 400 түйі мәқпет қайызқаларын бағалысына. Көрешілер бедер мекірдер еғын, оғылы бұтыр тағарын білінер Хемия, физика, онну, география, история, биология, ғысты, рухи, спорт алталы. Олаттар, рөлілер, қандық, қайсынан қалып. Физика. Физика. Үйететін аребатты бұд. Джокускайда 18 номерді құртос қолы. Физикатын ұчутала Айтелина Василевна Элина айтыта. Қарандағы тұғытан барын. Үгі баттан тұғы төттөрі бәйтін бәйбәйлерер сұғар баққыны. Үйтіні дәті бұд. Біреме барды толқойды бұд. 30 секунде. Қанда, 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 тоқ бұд. Тоғы дейдіқ. Оның тоқ бұл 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 Тоқ молекулалары қыса тұру бұл маңды күлігі сұрсыр қатана қаттық. Не молекулалар дейін тұғар бар ол? Сіңдер молекулалар дейін? Молекулалар. Мұнда маңды тұруға қайын құлба сұрсыр. Дәрем,
30 секунде бит битте. Рида Хойтан хаус колбонно нун билеген биге авторитор эхлагрендер гермие кратык итинник биреме бирех педжара билеген баалыста корибут. Тоо же так кайте. Карандас тох катана катек этик буллар. Аны кине улланы молекулалары аны чугас чугас тураллар аны. Олин бевелерин тесселер. Тесселер ба. Олин хатас тоо. Дифузия кем хаяп. Холобор эте тох катта. Тох тека. Э бензин ин хата бар батта. Аны улланы тока халгынга турганник тарганар буллар. Кине тох молекулалар тох тека. Тох тека. Білім аны түрганник? Түрганник бұралар. Фигуралар ау, білім аны. Түрганник тақына болғанар. Бәзін таразы қолы. Класке қолыры бәзін таған кегері бұтты. Тақымырда бартаны класе аны қыта олағы. Түрген ай. Түрген ай. Таң аттым ара. Атта қытанық бұшыз туа кәне аныңық молекулар түгас-түгас тұралар бұл. Эге хоригутын хетти бит билим бахалыста учутал бетин хоруюн айтылына Василевна хоруюн көрөм. Эпете. Тоже такна. Төһөдө ыгабатта таргын. Карандаһы молекулалары тардыр расстояниялар кыян чугап бак. Анан эге хоригуторунда 1 балл өрөлөр командага эбилинне агарды болдун. Апыт кытта Ариданы Корсун соғыс болын берде өрөлөр команда эти көрдү Корсун соғыс эйтиге Корсунну хоридатылар. Анан билеген биге эхлек эреллере. Эмне эхлек нелеген эреллерин эхтип апыт. Анан эмне септе кайскан таламыт ол балын ылатыз. Баалыста. Жара ханны кайскан таламыты? А би физиканы талапкын эхтип. Физиканы талапкын билеген эти физика көттө. Кинелер эдде албак баллак болгондар эти бастыкынан талапкын кинелерге берилди. Ачаны географияны талапкын. География ийтитын аребатты бұд, білеген бұл қойу бұд, географияға бігеха маңы кейтілақ бұд. Бастығы не, сақа сүргер қасылаққа, қанны күрекқа қостом бұдай. Қасылаққа сын бұл баққа хеге қанына қостом бұдын білдің қытына, ол дағаны сөп, онан бағалыста қыл құйдырға, білеген 30 секундені етектірам. Чөзү толкуйдаты гет. Толкуйдаты. Чет чогуна эби беремен убакты гет. Хоруюн истебит. Хамы бастыгы Невы Африка булбуттыра. Саха серегер дени итер кине. Саха серегер ханна булбуттыра. Бетенми саха. Дере, Марина Калтаская республикага, республика лицейгар география чуталынын лелир кине. Итыта саха серегер хасылаха ханна. Ханны күрәккә дәнәсе. Күрәккә. Кассасыр бирәм. Тәре улу сатыны тәхәй. Улу саты. Жа, биреме бүттен, дегі кем кәрде берілді бүтті толқы дұрға. Аға, бастығы не бе, сақа сірігер қанлық не ұлысқа, онына қанлық үрек қал құсты бұттырай. Бейі, менне ұлға дейді. Менне ұлға дейді. Хоруын білігін бағалысы жұтал бәйтін хоруын кәрістеғін? Әппеті, 1937 ғылаққа өліғіме ұлығығар туалба үрек қа құстамыда. Тесанабытын тербепет өсі бір қайысқанын талыбыт, білеген сөйін біреме бар, онын еха география физика көтті, онтын атын қалбыт түйімәктерден қайысқалартан талыбыт. Спорт. Спорт кетілер. Дәрі спортсмен олаттар, бары спортсмендер бұл тебе кетті, спортынан көңіл тұсынан жақтан алатылар, бұл герой спортынан жақтан алар, онын жа спорт қайысқатын бағалысты болғы ел. Мастар дегер мас ұғына қағай. 30 секунде. Барда? Мастардыгар мас дегунда ведет. Допускай он сеттесь номер 2 в артоскола, тегар физкультуру житала Альберт Готовцев и так.
Время бит, хоруй истебит. Кахай, бир хоруй. Отут. Отут. Отут те тегет. Бахалысты, чутыл бетон хоруй инстегин. Эппиэта спортивная нормативка олауран мастардыгар мас ухуна 5 сантиметр болар. 5 сантиметр дем болла, онан хомейхэхэн сыйга бола. Тақсар. Білген беге салғы әлі қарелдерегер қайысқа талары бұд, қай қайысқан талы бұдай, бағар он баллаға талы қатын сөп, әбет әр бағыт күріңгіт қайысқан талы қатын сөп. Білген бігі әлі салай он төт балына қалын яғыд. Беге биология талы бұд. Биология. Ағыз балы беға әскөтін сөпке құрыда дақтарына. Биология еті там, бағалысына. Үнәйлер бактериялары ұтары оқсуғарға қадынық сүмехіне тағаралары. Дегоске көріт 17 номерді Хортос Колаты ғар биология үшіталын Любова Селина Слепсова етігітінің етті біт, біреме барды толқы үйдіп. Қанды бүш жүзден тәрін әбекіне мәлді кестеймін. Кені баға еп бұлды біле, мүплеке есмей қағы, бейді ғой обыры рұндығаны тәрін бұлды біле. Кесорота бұл тәрін. Но кені емелді біт бактерияны өлі бір. Бұтын бактерия қоғаны келі бі Именно вот именно вот расаган тарат мына. Аны кемне расаган үре рас. Хандык сүме сүмехне тари тарылары ден үнәләр бүтәле бер төрек сөйләр. Береме бүттә токы дур бут димектәнне ванна билеген бит хәктә хөрәп. Хандык сүмехне тарылары. Үнәй уллагына углекислый оборот. Оборот ди он кислород тары ди литен. Кислород булган. Сүмехне ата Кислород. Дере? Чоғына? Текті құрып бұд? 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 Кислороднан бардын. Кислороднан бардын дем болла, білеген үшітал бұд құрыйығыр бұхалыста болғы ол. Әппиетті фитанциттар, кенелер үнәйі иммунитетін үрдетелілер. Үйке фитанциттар дені? Сәп, әте күрді құрыйбұт етігітін бігі үшіталырбұт етілерін әйтті біт. Онына білеген бігі бұқа бары жа бәс түйімаққа үктен яғын. Бәс түйімақ біт, бігі қариданы құдырғы хауыз болуға бағалысында. Бәс түйімек бейт тұлтын әлбәқ тұлы тахарағын ден болуға, тұм бұл әрейдағын оғылырғы ғыдырғы ғағыз түйімек болуынса, бұл манна әлбәқ бағылы ұлымлар бәйбелерін көтері тәңіне хектерін өмесіп. Оның беге бөрі көті өттін тұлыр бұтын тахарарға бөлімінеғін 30 сөкінде хеген. Тәрі тұл бұтын көрегін Дұрып үнеден аттыл, сағатылың бәрілақтыл жеттілің көрдіққа, аққы мәжон ұғылақ тағы сырғата оларыз. Дұрып үнеден. Дұрып үнеден. Ан. Ұрына еқі. Ұрына. Ұрына. Жарай үршіға бұтын ұрды бұд. Аға, онына білеген бігіға бедді-бедді. Сті бігігі бұл маңы етті көрек бі білеген оттан ұғылар үршіғаларын ұралылар. Орын көбес бағасыз үршіғаған. Онына білеген бігігі еттен қас қаманда, қай қаманда төхел бақтылы тахар бұтын, қатылығар тұлылар бар бұлақтарын ұнысылтан Онын атын бұ, онын өтімегер қайы қаманды қиылақ болар беге білек біт. Онын бастықан ғарығар әгел-тегіл түхіс біттірі, бәйтен байлақ оғалар болын берілер, онын атын бүйінгі онын бұд бәдір мейлеғанын кем аттын айғай. Өскөтін онынғы күтін бағалақтыр еге бар болақатына topsabakanvk.ru-ден электронный почта адрегер сайып қағатын өтін бөрі көте ұң Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
Бүгүнге оюнбут бехсти хүмүгэн биге ветеринар бир толкурдук оттан сурдак тигер отты секилде хегер кылдыр тахар кылдыр. Ол индине биге же атырын аттылыктырын дине каска баллак туруп бутун бу тимектер тимектер алган көрөгүнгөрө. Ондон каяк манды бүгүнге оюнбут бедермели анын аттын эрек. Бүгүн эхлек эрелере команданы көрөгүн келдер кас баллак турулдар баалыстан. Агыз балларынан туралар, элбага сурналиктер, онтон Лингер турганан сүрбе 2 балла туралдар. Өрөлдөр командан. Уанда жамлеген бидди-бидди кылып бүтүн этенхиген баалысты өрөлдөрдөн сагылып. Токтери? Дороп. Дороп кен бул. Эхе хабарды? Ок бе. Сок, доропка 1 баллы билинде, эле карылдыра. Уанна. Уанна ден бар. А. Ох, бир балы билинде эле. Эрелер. Вор. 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 Вор ох. Вор сок, вор денталга бир балы билинде эле карылдыр. У. У. Бар. Бар. Бар экен улан сотан кеби хебит. Эрелер. 1. 1. 1. 1 ох. 1 сок, 1 бал кеби. Ур дентал. Ур денталга. Ох. А. Сок, ур денталга бир балы билдер. Эрелер. У. Бар. Сок? Э, ун. Ун. Ун ген. Ун. Утары ун ген. Болар эхе? Уруна ген. Ун ген сок, бир балы бебит, эрелер. Эхе? Уруна ген. Уруна. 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 Сахатып кыттар. Уруна ду, уруна ду. Уруна. Уруна да. Дегенде мында бир ир улак бит. Эки ир улак бит. Эки ир улак. Уруна. Уруна. Урна. Урна. Кайдак сеп колор болот? Урна. А, лектен урна, урна ден болот. Тон ал сахатылып бетте боллаганы, бунда хомей кен титл таксыбат, бунда бор тотан кибеби. Жерелер бар да тылысы. Бур. Бур ден ба? Ур. Бур. Боба. Бур. Бур. Мега хо. Бур ден тыл бар. Мега битте. Эй, хатыл гыт битте, чогона. Мега бар. Сетени. Бор ден ба? Бор. Аха. Тинда кас бидитер балы бени хебит. Бор. Ханды кылы? Обар ден. Обар. Обор дентл. Таксыры бит, ага. Битте. Битте. Онда битте. Сен билген бихи көрәшләр битер көрдере бит. Бу курдук. Бу эле хәрәләр хаманда үләтә улык аяк кылып төт, төтер төт. Ара хаманны хури хаты тур бу пыгла. Онда дентл, онда ур дентлларга 2 балы бәлергәр сурналар, онтан эле хәрәләр 2 балла бу тимәгә үмиттиләр. Онтан салгы үрәләр Жетел богаты тахаттар, дорог, вор, вон, обор, ун, бур, бор, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 балы бәйлерге бидде сұрған күрелерінен. Әғарды болдым. Ағдастар, оны әттен тек орды бігегі бұл бәйіс түймәкпетін түмікті әті біт, аны салғы 6 түймәкпетін көріптені біт, бүтехіктәк, бүтехік түймәкпетін болар, онан жа бұл бүгін саққа сырада тұғыр ұлыр тұғайыр артыстыр бұтын жәтіхе өлелер. Әбіті, оны білек біт. 6 түймәға, ария бұл. Алты стримяга өрөлөр сагылылар. Михаил, Радмир, Егор, 1 мүнөт эгер эметтен тэ таярып бит. Тынылынын бүгүнкүдөн атабыт. Жамалтар бар экен, бир кеге көрдүк бирдик тынылар. Баалыста. Карскыбыздан тарабыт мүнөт битин этабыт. Барда. Дальше. Дальше. Салгы барды бит. Дальше. Айгылан. Айгылан 1 балы билинде. Дальше. Дальше. Салгы барды билетти Ванова. Марина Попова. Марина Попова 1 балы билдер. Бурнар. Даша. Да. Егор. Далана. Далана. Даша. Толи бурна шо вагар тывыт. Надина Эльпес. Надина Эльпес бол батах. Даша. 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 Салгавар тывыт Олимпия. Даша. Даша. Владимир Боярский. Даша. Даша. Вари Максман. Даша. Даша. Салга бек кю битрёп. Игорь Говоров. Игорь Говоров. Игорь Говоров. Данчиков. Галина Данчикова. Даша. Даша. Салгыбарды Галина Виноград. Ким? Даша. Даша. Салгыбарды Аял Амосов. Бу ким? Сарын. Сарын. Эге бир дилак бит. Даша. Даша. Салгыбарды Санитай. Даша. Даша. Шергин Генрыгы. Ника. Ника. Даша. Ника Олбатах Сахая. Ким? Файрушна. Файрушна. Бир бал эмлинде. Салгыбар кыйк бусо. Биртинен битти бит. Деванда бу мантан сагылыбарсалан барыбыт. Ага. Билигин. 1 минут өтөнгө тәбит, эхлек эреллере. Дере, биреме? Барда. Төрөне Байышева. Анатолий Горохов. Анатолий Горохов. Бир балы билдер. Кимде? Даша. Даша. Салгыбарды Алексей Потапов.
Дальше. Дальше. Дары Федот Львов. Дальше. Сал говорит от Юлиана. Надин. Даша Кофе. Даша Кофе Дитлер. Дальше. Сая Наталья Михайлова. Анастасия. Молодец, ты Анастасия Готовцева. Дальше. Сал говорит Варя Манатова, Республика Тюляга Тыга. Дальше. Сал говорит Сардан Трифимова. Дальше. Дальше. Джида. Джида Нвилилер. Ника. Ника, Сеп. Байбалсен. Байбалсен. Виталий Сиров. Сиров. Дальше. Дальше вердует Салгы Юлина. Сахамин. Сахамин, молодец. Аскалон Павлов. Аскалон Павлов. Ванс. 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 Салговор Невит. Дальше. Салговор Дуд, Кеткер Баишев. Надин Альпис. Надин Декелля. Дальше. Салговор Альпик Песо. Саха Республика Тен Тюля Гартыга. Вас таки профессиональные эстрады Рыгыта. Наталья Трапезникова Немия Тайбатывит. Я эти города готов биеги, бу биллер жомутун. Сергей Витин республика утвер кенлик биллер жону биеги голы буту вертай траву кенлер харскалардан тех биллер ютити ген оттон биллер траву бу кенлер мисинерен ми биеги хаян дагане биллер тах биен эрене санды бу. Пастик алтус тихи мехпити эти города готов миктенне, жо вон оттон бигун хаяр хамандага бите хикда хонью болонсеп, хаяр хамандага өссө сана үктелге да сай болар билген оттон алтус тихи мехпити ретне милан кордах пина хаяр хаманда кайлах боларын билингете ким дагане ретан ренгалан көрбет, ким дагане идэнгардан көрбет, онон Раха, тенг-тенге де болан тағыстағыны көңілер. Де білеген бігігі бастан тұрын ұттан бұ бітігік бұн нюға тақсары тұрын мұд әйгіттен үйді құн бағыр бұн. Де бастан төлі қаманды болаттыра үрелілер әйгі ханалатығар бұ ұн нюны. Ол сені надыла ұн нюды надыты ұқ ұн нюды әйгі ханалатығар. Тоқ тяғын үйді. Надыла, тұбы ұн нюла надыла Dari tu betul nak kultur turun sekarang pulang biar kalau log nak adalah tiada mana kan you. Ya biar mantan elba belas. Bil betak pun belas. Dah juga. Allah tahu bil betak kita bilar bola katna Allah tahu bihigo on you but serukun setiap. Allah tahu kita nak tiga jam on you kalian on you kadai beti. Tuan televisor tu kerana orang urat lah kau ingin bulu di. Urat lah. On you jangan cakap elba kau tak kuidu kan ingin. Allah masya Allah. Kita bukuhar mantai kalian kalau ni. Untuk nanti saya sangat demi bilangan. Minyak min kalau elbaga bil mana? Anu kita tujuan hanya setan elbaga bil pula kena oleh mi dia isukan. Antum bihiga aspek serigala terlalu sekolah tingkat tak kaim bisu mereka habuk tu. Biar mereka bukan undang jah terlalu sekolah tingkat kerja kerja tu hingga bahawa. Biar mereka barada. Ah, tu bih terlalu tu sekolah tak agak agak sekolah. Biar sekolah tu beliin susu baru yerner. Biar sekolah pula kena tuhta internet tapat internet tu tuh filialan dari nalar olar. Kengur tuh tuhna. Kalian jadi tuan Allah. Arasul Ustam bala. Arasul Ustam. Endak. Olar kita ni bil sangat. Bil sangat. Eh, mungkin kamu tu sana terah jadi tuan gupulo. Jadi tuan Allah. Jadi tuan Allah. Sebab juga, tadi juga tu bihige aspek serigga. Enam ratus kau tengok tu bil sangat. Bil. Anten terus kau tengok bil. Anten kereta kau itu dua olar bil istiwi. Jadi kan, wala tuan bahal sistem yang sebetulnya tahari tak sering. Budi ke kalian turunan ke bihige. Bihun onjubu ke ilah terum bahar tu kami bilikan kalian. Jadi wala setegal sana tuan bihige bihun onjubu dawara. I speak English yang bolar. Oskola kiri ni nak sasta kogoloru. Wala oskola kogoloru nusujon nero. Lakan jono Anglia ketel wala Italia tu lari gar Ureter. Iten dan Nova Zelandia, Anglia, Amerika, Italia, Sahura, Afrika, Kurdun tu dolar ten kalian. Yuduk kualifikasi lah kucu dolar Ureter. Оны тағынан бігігі бірді лақтыр бұд, болуқтау шықтылар әме үдікті ғынақты үйретелілер. Сүрін курстар тұныраты ғой бір кәлім әксәйменлері, онына TOEFL, IELTS құрдық, аңды дұтағы әксәйменлерге бөлімнелілер, онына алын сүйе қоғылырғыр анан, итен әсколайын динағы сағыста қоғылырғы, онына олақын жоңға мантын сайын лағыдыр Білеген бігі түймектер бі түймектерін ұлан көріңің бастан тұран әхілі әкірелері қаманда. Әхілі әкірелері қамандаға сүрбе бір балла құралар. Әғір білен көрің әвің, онтон өрелілер қаманда. Отуд сәтті балла құралар. Оның бүйінгі өнігі қиылақтыра, дәлі орта сколотын әтшілері өрелілер қаманды болуын. Олаттырға ғарды сөтігіл үлі тұтуған ғарделіқті. Оның бәме ғатын ғарделім. Оның бігі бүйінгі өнігі қытылақтырығыр әйеқі барға мақталбын білдері бен олақ санағатын түйірімен сүрдегі үші өнігі көрдімдігі наға үші өгілер көт. Оның наға көптақ болуын бұ күрдік Александрға бұ тоғыз рүкбітін Юлияға әме ғардені кітті бұ бігі тоғыз рүкбітін. Оның Анатолий әме ғы мақталы кітті тоғыз рүкбітін құттырады. Оның тағының бүгін бігі қырыс әме бір істерді әқпет.
Бо биги беребет фирменный логотипын, онна ручкаларын тон яка тирабыт. Маны чөй байтык үрек өте бернер, үрек өте бернер, үрек өте бернер. Мақтал болын. Антон, үрелер, бірес ұлбаты өте сынағат ерімен, ұйсыл ақан бірескет ексәрі тұрағыт, онын бір қардың ұрды бұд. Антон, аны саас, әгені қаяндағыны бетек нендағын юға. Секретарын әйеққа ғарды болды. Күндегі әншілер бар, үстетің әйеққа барған мақталбын білдәрібін, рүйбі көрді бігі бір ебетін көтіп бәкке, қары сірге қалбары баққалар оңыз тәңгі толқыйдан, аңнан ғонда қиылақ күлдер болын жән ұңырабыз. Бүйінгі бір ебін, мен алампа, сынаттақтыларын антимек дебін. Кем ұрыт тұр бұт ұлаханның, толкуйдан, аңнан, кайын, әтәңі болын, бар жаным. Бүйінгі жолақ болын. Тәрсе қадер.